Gusto mo matuhay ka mo nga ni Janice yan na din ni Cleo? Amo ba? O, kapitana. Sayop. Amo Ay, na. panam delivery. Hijanis ti magatubang. Oo, ada na. Di ray Cleo. Ano mo kanina, waray pa namin kikitihiya. Okay. Janice yan, Ada lang gusto mo... Tap. Gusto mo nga matuhay ka mo yan na ni Cleo? Amo ba, Janice? Oo, kapitana. Jaime! Umabot na ba, Cleo? Hindi na kami ka na. Malakiyo, dahil na nakasano. Niyan, Janice, ano ang katinikangan ito? Suga din ni kapitana. Anakon po nga anak nagmumulay lahan Chinese garter. Habay agyan. Ada tigday ni nga gin duson han anak ni Cleo. Natumba nga napanggusan ang mga tuhod din eh. Maraog daog gud ito nga pagkapolhit amon anak. Imo anak kay waray buro batasan Janice. Kulang yung disiplina niyo nga mga kag-anak. Dire, ada lang. Wala. Anak kay waray Polhit amon anak. Anay daw. Polhit amon anak. Imo anak kay waray buro batasan Janice. Kulang yung disiplina niyo nga mga kag-anak. Anay daw. Lingko daw anay ikaw, Cleo. Dagos ka man lang nasisina. Nakita ka na kapitana hit kawaray mudohin nga babae. Waray man lang maghatag hin katalahuran na imo. Bastos. Ikaw itong bastos. Diri ka mo matutuyehin kung puros isugit yung naging papalabi-labian na din eh. Amo na? Papasulabi. Papalabi. Labi-labi. Papasulabi. Pasulabi. Bastos. Ikaw itong bastos. Diri ka mo hining matutuhay kung puro puros Bastos. Ikaw itong bastos. Diri ka mo hining matutuhay kung puros isugit iyo igpapasulabi yan na. Ani madada ka mo para matuhay. Gan gusto makigtuhay ni Janice Cleo para diri na ini dumako na iyo diri pagkaintindihay nga duha. Cleo, gusto ko hintuhay. Yan di rin naman otro pa nga panhitabo nga gimpuhat han imo anak. Hey ako? Waray ko reklamo. Guti ay layton. Tapos it istorya. Op, Ako ulo ko dito may sala. Signang ko na nga. Di rin magmulay di mayaragian. Natikig na lugod pagbaton na akon. Na pagbalik ko, nakadalagya po na ako lang. Indos ako. Narason lugod. Waray mo nalagod bricks itong liyog at nga bata. Sorry. Ano? Ano? Ikaw tak tatay. Tatay ito. Ito tak tatay. Marunong Tatay, ko. ito, tatay. Imo na pa. Narason lugod. Waray mo na bricks itong liyog at nga bata. Para ti boy. Pag-agi ko ma. Antik ito pala ako. Ingkaptan ako. Gimikatan ka na. Ginpikatan ako. Gimlikatan Gawa siya niya nila, ano? Pala ako. Ito, pag-agi ko ma. Antik ito pala ako. Pikitan ako. Tapos, pagawas pa itong dila. Nakasaring man. Bleh. Adayo katlet ira anak. Angay ladwa iya. Maldita nga bata. Ano ba yung istorya dito hatubangan ni Kapitan? Ay, sorry, ano rap? Ano na lot ito? Kanlando. Adio, Marlon nganin Mark ito. Direktor, nagtitikla Oh, ba na dito, yung istorya Agol! natin na? Nagsinabong sa akong laki na eh. Adi ka di pa ubos. Mahaba na nga mag-istorya tapos hindi pala siya. Tatagya pa ko nga. Rico, pobre.
Baga may ada lagot. May katok? Hindi pala siya yung tatay ko, Direk. Ito. Marlon ito. Bricks itong Leo ganito ka ba? Mare mo na break. Rason lugod. Okay, may isog may Sorry. Rason lugod. Waray mo na la, biriki sa itong liyog hanto nga bata para tibway. Pagkagi ko, ma, tikita pala ako. Pikita na ako. Tapos, gimpapagawas pa itong dila. Nakasaling man, bleh, bleh. Ada, hayukan lat ira anak. Angay lad to iya. Maldita nga bata. Ano man ang istorya dito atubangan ni Kapitana? Wari ako makigtuhay. Ginsingan ko nga, ira anak iton may sayop. Iraman ngayon anak itsayop. Tapos may gana pa rin pagpasumon haton. Nga iton aton anak, iton iraging babasol. Ha, buwisit tira. Ha, hikit ang kulay ito nga, nagboboto. Matatamparas ko ito. Ay, makangaralas gundurot na nga nga Janice. Naugob ganan iya anak nga salbahis. Ngan ikaw pul ha. Di kaya itong bata. Bangin ka na liwat ikaaway. Ano nga likayi? Lugar kita itong magsasaw. Piskat man. Ha, ako nga na itong mapunan itong ngandirin ako makantos. Pati ito ni Yamay. Igbabagnos ko tiyan na nga siminto. Aba, adaw, nay. Di na ito tinuod. Buwan ito nga, Paul. Wala ko mag-una. Hiya, nag-una ako, nay. Hirayo nga niya ako, niya. Agian, tapos nasa niya nga nakulang ako. Tapos iya dayon ako gindoso. Salbahay sito nga pagkapol, nay. Kaya ginanong ko mang-enjoy. Ito nga pagtagapol. Uy, naano ito kayo matuhod? Adagin duso ito nga pagkapol. Anak ni Racleo nga Marlo. Ay, waray man sa launtan imo manghod. Susnay, kay salbay ito nga pol. Madaraw gyapon itong dito eskulahan namon. Hambog pagod ito. Mga anak, ayaw na la ito niyo gagari, ha? Et maupay niyo nga buhaton, likyi niyo ito nga pagkapol. Para diri ka mo igkaaway hiton kaaway haya. Likyi niyo ito nga pagkapol. Para diri ka mo igkaaway hito na iya. Unay. Oo, nay. Awano, waray pa ba umabot iyo tatay? Waray pa, Waray nay. pa, nay. Waray makigtuhaya akong dito atubangan ni Kapitan. Aton pa anak ito niyagin sa sala. Ngayon maaramang kita nga, diri sugad ito aton anak. Di ba, Ernie? May na layton. Kuti ay layton. Basta di rin lang mag-utro ito nga ira anak. Maupay kun sugad, Ernie. Pero ano man lakon mag-utro ang ira anak, ha? Di rin na nga hawak ko ito maayon, Ernie. Waray problema nga di rin nakukuhan maupay nga restorya, Janice. Kalma la. Di rin agad siguro mag-uutro ito nga pulito niya kamadarahog. Pero nakakun lahad to, Ernie. Nga magkatuhay kami dito sa barangay hall.
Ngan diri na mag-utro pa ang ira, anak. O kaya mo man nga yan. Pero ano pa man di mo mahihimo kay diri nakigtuhay. Gusto pa danira nga dumako pa ini. Ernie? Ada, Bats, anong siringan ni mo mamangan papa? Ha? Ano pa? Tumuhod ka dira akon. Alang man dito tira, tumuhod ka da, Mark. Bisa na binuwa ka, Hira? Diyos ka man liwat. Kaya wari man ako magsumatan tinuhod. Budot ato nga bata, ato nga Joy. Ako lang ko na akong pagkagi. Adabot nga nagmumulay pa. Yan, hari pa ha. Oh, Hambog gyapon ito nga Mark. May adlog gyapon ito na akon. Makakatilog gyapon ito na akon. diri ka nga ni naato ay iya. Uy. Agurong ladot imo. Irilbi na. Ayisog ako. Di na ko nakadog ito nga Mark. Iya doon, pastora. Makasa ito na akon. Di makasa. Uy, Bats. Yan na. sige daw. Ipakita timo ka isog. Ha? Ato man ni Marco, ho. Tuman. O, mapalit na tindahan. Sige daw. Ha? Ano na? Pare ka? Gutiyan mo na timo tingog di na ano? Ha? Ano? Hadlok ano? Hadlok. Ako tayo din aton. Pagkita ha. Nakakatuon ko ya. Pamulati mo mata kay para makita kasi itong shooting. Ay! Bats! Ayaw ton! Bats! Ay, tawaray! Waray na! Kalurong good! Nagpadara, laliwat akong! Mano, mapalitin mo sa kautod nga sabon, ang blula. Ay, anay doy. Iwas nila! Iwas nila may portahan! Tignan ka man lang ng dudo, so di na ano ka? Ay, Uy! ano ba iton, Paul? Mark, Di mano, ginto sa ko yung tigda. Wala ko man nga niya paglalabti. ay ano iton, Paul? Di rin ba nadahiya baga naglalabot tayo mo? Ano nga diri? Gimbinte ako na iya. Urong ka. Agay! Ay, ano iton, Paul? Labis ka daw. Gusto na iton! Gusto na mo. Tawaray! Wala ko paglalabot, hay mo, madarahog ka nga pul ka, ha? Sige, buhat! Sige, mabot ako. Ano kayo mo, kapayarog ka. Ay! Gusto na ka mo iton, hoy! Madali ay lah, ha? Magawas ako, madali ay gula! Suntok pa! Sige! Suntok pa! Sige! Agoy, pampug ka kung ba ni Salpahis ka! Agoy! Sakit! Agoy! Naman ako niya! Uy! Hinayag ka na pag-abri itong portahan, anak. Ano ma? Ayos daw! Gusto ko na ayos! Masakit din na akong simon mo! Oh, kainano ka? Ano natabuhay mo? Suntok ako ni Mark! Anak na! Janice gan maano rin eh! Oh, ano? Adi pa. Akala niya. Gan maano rin eh! Janice gan maano rin eh! Ano? Kasalbahin niya. Ano man? Waray ka bumulos! Nagpasuntok ka na! Ang kalitan ako niya ma! Nakakop pa na niya mangod! Animal hiya! Niyan lahiya! Makatarahiyahit iya gimbibiling makakataragod hiya! Dili ka laha! Kakadiong ka di nga hambugad ako! Tinuok ko ikaw nga bata ka. Unta, diri ka nala. Diri nala ato napalit ka hatindahan. Diri ka na ako.
Di ka Diri nala. ka nala. Hadto. Dito. Kinuo ko ikaw nga bata ka. Unta diri ka nala aadto na palit ta tindahan. Daw manong ta tindahan na unan. Kadi. Hinisan nato nito imo irong. Damoy itong dugo nga nagawas ka di anak. Salbahay si Pulma. Wala ko man nga niya lalabti. Tigda ko niya gisuntok. Kay ano nga ginsusugad bang kita ininira. Anito nato sana. Diri man kita nakakatuyaw haira. Ano ito? Ay, mama, masakit inaya lang, ma. Ano ito? Ani Mark. Impatigdaan daw yung pagsuntok ka ni Paul. Ay man daw kuno niya sala. Ani, Ginsuntok dayon niya. animal ko dito nga bata. Abusado god. Uy, Sobra na ni nga yung bubuhat. pa, napalit lang nga na akong sabon kay ginsugo ko ni mama. Yung pagtigdaan dahil ako ni Pulin pag suntok ka. Hindi nga na kumaharag mo na akong sa laiya pa. Kinuo ko. Ano nga pagsusugaron man niya. Kaman ito. Hindi ako nga. Harag mo na ako. Hindi nga na kumaharag mo na akong sa laiya pa. Ay, kinuo ko. Kaya ano nga pagsusugaron ka man niya. Naabusar na ko nito nga pagkapol. Dere na ni pwede nga ito niya kamadarahog ito naton mga anak. No. Gawas din na, Janice! Ganito ni imo, anak! Gawas! Ernie, kan boses sa dinik Leo. Yato nga ada gawas. Ano? Yung babatag taton balay. Ano? Ernie, Gawas ka mo nga tanan! Ano? Nahadlok ka mo! Nasobra na ini nga babae. Ernie, ayaw iya gagari. Mahadug ang ini pagdako nga kasabok. Babayin na lahat nato nito hira. Matakas naman lito ito yung pagginuliat ni Cleo ang gawas. Matakas na ito. Buhi ako. Pa, makain ka pa! Ernie! Ernie! Mga pisti ka mo nga tanan dina! Mark! Mababayay ka ni mo buhat na panunto kan Paul! Gawas! Dere mauna-una to na ako anak. Uli ka to hayo. Ano uli? Dira ako mauli kung diri ako makabulo sa iyo! Ernie, sakto na. Sakto na. Aw sige. Kung dere ka mauli. Hala, sige. Ulata ko di daha ubos. Saluhay to na akong sundan. Ano ba, Ernie? Ano ba? Sakto na. Ayaw iya gagari. Sakto na. Nasobra na ini nga babae. Naugupitan niya o tropaog nga anak nga diri man toltol. Ay, ulata ko diya. Ernie!